بنادم كامل. Quando io restai la notte da solo, kan mancate Chiara, capisci? O il bambina, Mm. capisci? Eh. O il bambino, ci capisci? O c'è un problema al tuo riti? No, è che mi stanno عندك شي un problema كيصوني لك شي حد. والبامبينا قال لي جينتي كي صونيو ليها شي un problema al tuo riti. شوهتينا وهبطتي. شوفوا ما نكذبش عليكم، هذيك الكانسوني. ciao. Ciao! Ehi là, come va? Tutto bene, tu? Tutto bene, tutto a posto? Tutto a posto, tu? Prima non vieni, adesso vieni. Bene. Sì. Ho fino Sama. وفي نمشي. come stai? Tutto bene, tu? والقملة تشوف النيف في النايت. شو النيف في النايت بلا عملية تجميل. il tuo naso normale. Il mio naso normale, sì, perché? شوف القملة النيف في النايت. النيف عندك داير بحال السبسي. النيف عندك يعكل داغي صغير لا كان كيحبو الله يدير. come ti chiami? Mi chiamo Erika, quanti anni hai Erika? 26. Erika, adesso sono aperto, giuro. Aperto? Sì, giuro, io cercare una ragazza. Se vuoi io sono single, eh? Io non voglio una ragazza aranci, ma come te troppo più bella di aranci. Grazie. Giuro. Se vuoi mi faccio i capelli arancio, eh? No, non voglio i capelli più belli di aranci così. Va bene così. Sì, ti li giuro così. القملة الله يعطيك ضربة القملة. تشوف القملة. القملة تكلف القملة. Se vuoi mi faccio anche bionda, eh? No, io voglio te così. Va bene, allora... كوزي تروبو جيلتيني. والقملة تشوى دي مهمة عاد كي غتكون القملة. والتشوى ماما. سيغورامينتي تكون تروبو بيلا. Ma quando vieni qui? علاش هاد النعمة هادي ما كتزرعش عندنا حنا؟ علاش هاد النعمة ما كتنوضش عندنا؟ بيركي نون شي كومي كويستا نعمة. بيركي نون شي عندنا هاد. Quindi quando vieni in Italia? Ci vogliono in Italia? Sì. Se vieni ti ospito, volentieri. Anche io voglio te in Marocco. Vieni Magari. Vieni a me. Sì. Io te li giuro, io pago il biglietto. Non paghi. Grazie. Te li giuro. Ma magari, mi piacerebbe andare in Marocco, Sì. sai? Io sono ricco, guarda quanti $, guarda quanti ho ricchi. Wow! Sono anche ricco. io ce li ho gli occhiali, guarda. Allah يربي الله. يربي. Posso stare anche così. Li tolgo, è meglio. والبيلا. Ti piacciono i miei occhiali? Guarda, والبيلا. Ascolta, guarda. Questa تنهج. Questa si chiama تنهج. Come si chiama? تنهج. Quando una persona vuole una ragazza, fai. Ci sento. Così. Ci sento. Sì. شو سنان في النايدين القملة وغاليدين تي più belli. Addirittura no. Sei più bello tu. شوفي. Osama. ديمي. المقاربة. زوينين بزاف. الله يحفظك. تشيا بيو بيلا دي تشوتشو. ناس خاينة ضربتني. هذا اللي يشوفي. فكاردو. Tuo fratello. Sì, أنا تجبل لك فيه. È bello anche lui, eh? Bello, قلت
زعما زوين. بلاش بلاش. بيلو بيلو. Fa caldo. Sì. Sì, io ti seguo sempre. الحمد لله القمله تماره ما مشاتش فابور. Amico un messaggio في الميو نيميرو per parlare Va tante bene, info quando privato. vuoi. Va bene وردوان والقمله وشوفوا وامين زيد سليم كي واحد ما يصوني لي اليوم راني اوكوباتو e io dici per tutte le persone sono occupato oggi notte perché voglio parlare con te Sei occupato con non me? fare هذاك فيزيوني vivaci vivaci non fare vivaci per parlare con te un soggetto importante voglio parlare con te un soggetto importante. Va bene, io sono disponibile, guarda. انا اللي io più disponibile io ti giuro più Va bene. انا adesso per te importante هذاك emporte non c'è problema. Ok. Ma cosa chi caratterizzi del tuo marito del futuro. Il mio uomo ideale dici? الله يحفظك اخويا فجر تشوف اخويا شوف الزين اخويا شوف Guarda, الزين io non ho un prototipo, ها Non ho un prototipo. Però basta che sia simpatico, che mi faccia ridere. Come مارينير يا te. اخويا وي يا اخويا انا Come اخويا te فجر va benissimo. Habibi. Habibi Dieli. ويلي يا اخويا fai ripeti Come? ripeti ripetazioni Habibi Dieli. لا نبطبط Guarda, شوف faccio اخويا un'amica شوف qua. الحال والفيليسيما الفيليسيما C'è un'amica qua, il cane, vedi? نو شوف فجر اخويا شوف اخويا كنا كتكلم وايوب والغاكا والبيليس io voglio essere il tuo cane. Addirittura, no, dai. Non c'è problema. No. Il mio cane no. Se هذا vuoi أسعد ti كلب في faccio العالم. qua, أسعد ti كلب faccio في da العالم. mangiare, ti faccio il tè, guarda, tè arabo. Ci conosci l'arabo bene? No, bene no, però ho degli amici, so qualcosina. والله إذا سعدات الكلب في الله والله ما كذبش. Se vuoi me lo puoi insegnare tu. وشوفي aspetta ascoltami sei disponibile io anche disponibile io cambio i denti ma magari brutti No, io va cambio bene così. no غادي نكامبيهم io È cambio bello così, Usama. giuro Che smeni? Mi senti? كان شمك Ok. Stai Stai bene così. ma adesso che la rigo adesso cosa fai adesso ci piaci me Sì. perché non fare con me una relazione Se vieni in Italia o io vengo in Marocco, ci conosciamo, va bene. ma il problema come è andato in Italia questo è il problema Quando finisce il coronavirus, poi... القمله صيفه النمره القمله بلا ما تبقاش كومونتي وصيفه النمره ورجع كومونتي cosa dici Quando finisce il coronavirus, vieni, io ti ospito, ti Ma- preparo ma- cena. manca poco So per finire cucinare un po', abbastanza. io fare per te tutto cucinare pulire guidare No. ti giuro sei come l'angelo non No, fai niente grazie. ti giuro come l'angelo Shukran, grazie. ti giuro fare il mano così واش هاد اليدين تاع الجفاف كويس مانو non di pulire كويس mano
Non di No, più. pulisco, Al, io cu- pulisco, al mano cucino, del faccio pul- tutto. al, Sono ma- belle mano le di- tue mani, al mano del pulire ma sono belle, sono curate, eh? خليني نبكي وعليل هلكني يا ميمة والزين بلاني بلاني مشى وخلاني الزين بلاني بلاني مشى وخلاني. Wow, grazie. هذه انا كانسوني Sei bravo ديال anche a cantare. كانتا بيرمي بير سكولتو. Io non so cantare, però se vuoi facciamo un balletto. نو باليتو بيركي تشي تانتي هذوك لي راغاتسي باغيين يفوليوك io sono geloso ci voglio Ah, sei me geloso? Allora no, allora no. io sono Anch'io geloso. sono gelosa però, eh. صوفي اسكولتامي تيلي جورو io غادي نكون انا فيرامينتي نقولك فيرامينتي io mancato chiaro ma quando fai il posto cambiare il posto di Chiara bin fonoto Quindi ma sei libero. sì ma io ti giuro io dico la verità io عندي dritto io dritto parlerò veramente io la notte quando voglio dormire la mia testa visita Chiara io Ok. fare un canzone per Chiara di Moncio ci vedo ma io non voglio continuare con Chiara voglio fare già un canzone Per me? no per Chiara ma dopo fare Happy Birthday. Grazie. Sì, dopo fare per Chiara, per te. Adesso per Chiara, perché quando sento un sentimento, scrivo, fare una canzone. La domenica ci sento Va me, bene. la domenica fare Mi le senti? canzoni. O dopo continuare con te o fare per te una canzone. Ma va benissimo, grazie. Non vedo l'ora. Ma io voglio te per me da solo. Sì, sì, ma io sono libera, single. Va bene, quando il Gimla mandami il mio numero, quando ci voglio uscire, Osama, io voglio uscire, quando ci voglio parlare con un amico, Osama voglio parlare con un amico, o così va normale. Va benissimo. Io quando vieni in Marocco, Sì, io girare voglio con venire me. in Marocco, presto. Sì, dopo andare in Italia, io farei con te ciuccio, ballare con te, Va canto per te. bene. Va bene andare a بوبحير mio amico a Milano يدينا ristoranti un Bella mangiare Milano, è sì bellissima sì Milano. andare a Milano un mangiare la cena fare una cena grande a Milano Va benissimo. va bene Se vuoi ti cucino io qualcosa, se mi dici cosa ti no piace. io voglio te restate vicino mi restate davanti a me io vedo te non voglio mangiare han visto ti Quindi li andiamo giuro al ristorante io e te. واخويا فيصل فجر والله يا خويا ليش انا عجباتني هذه بالله راك يا كنت توحشها بالليل ولكن هذه راه عجباتني تيلي جو اون امي كومي جوكاتوري Osama, دي تشيكي ديمي mi senti? io senti ti da solo Va bene. Senti, quindi andiamo al ristorante io e te. sì ci vieni in ristorante per me un fare una cena dopo la cena ballare Balliamo insieme, va bene? Il tuo balletto. balliamo insieme o quando io un ragazzo vedo te io fare così per la ragazza Sì, ma adesso voglio fare una domanda Dimmi. sei marocchina No, sono italiana. italiana generalmente Sì, sono italiana, di Torino. giuro Giuro, giuro. un'altra domanda ci sento me
Mi senti? Cosa ci piace a me? Io cosa ci piace a me? Mi piace perché sei simpatico, sei molto semplice, ok? La mia faccia? Della tua faccia mi piace lo sguardo, gli occhi, ما il لي ميو sorriso anche. اسمع الجملة تبعك لي عينك مغمضين بحال الكلب الحزاق Mi اسمع ci piacciono gli occhi piace scuri a me, come i عجب tuoi. ci piace il mio اسمع الجملة ci piace il mio اوكي Sì, perché sono scuri, mi piacciono. un amico ieri ربيعي un amico marocchino dice il mio naso brutto No, perché? perché قال لي بحال غابوز بالمقلوب No, guarda, stai benissimo, anche io ce l'ho un pochino, vedi? sei raggiunto di tua faccia ti di giuro troppo bene ti di giuro Grazie. questo naso non ci mi fai mica عيب الجملة ti di giuro و sei tranquilla non fare sciscia non fare niente Sto tranquilla quindi, per Non è che favore poi ti fidanzi e non vieni più a cena con me, no? per favore parliamo con me privato non fare con me il fulpo No, no, ti giuro, io sono serissima, ti di giuro الجملة Ti ما انضمي giuro. لي ما انضمي لي النيميرو الجملة هذا الجملة ان ما انضمي لي النيميرو وبارla con me bene. privato Va benissimo. va bene Sì, شي ميزي ما فيستيتش una ragazza come te ti di giuro bellissima grazie, ma sei troppo gentile, non è vero? non c'è problema adesso con me una domanda Sì, posso dirci amo mi ami? posso dirci amo Amo. Ah, ok, vuoi che ti chiamo anch'io? Amo. sì Va perché bene. adesso l'amo dimmi Amo, dimmi. va bene amo Dimmi, amo. amo cosa ci voglio fare con me quando andrò in Italia Prima andiamo al ristorante, dopo il ristorante balliamo insieme, se vuoi. sì Poi se vuoi ti porto a fare un giro a Torino, se ti sì piace. Poi sì se vuoi andiamo a Milano. نو طورينو تشي القمله وتشي كاين نخنوخ والقمله وتشي وكاين زيد وامين غادي يفيانيو انويو غيديروا لنا Niente الفيفاتشي Torino allora. نينتي طورينو فيها المعارف بزاف غادي ميلانو. يجيو يديروا لنا الفيفاتشي Milano ميلانو ti بعدا piace? بوكو ميلانو بوكو ايو غادي نبونطي الماكينه ديال امي كوردوان قال لي غنعطيك الماكينه نبونطي من الماكينه ايو كويتو بيني Firenze è bellissima anche. سي Firenze. Sì, dopo io ti li giuro, ci voglio mai vivere con noi, ti li giuro, andrò a tutta Italia. Va bene, guarda, ti mando pure un cuore. anche io fare il cuore, شو الكثر من الكوري انا عندي كوري زرق هي عندها ابيض فاري كوزي هات الجمله شو الديفيرنس شو هي عندها ابيض وانا ازرق amo Sì, dimmi, amo. voglio parlare con te on tante cose ma In privato. sì in privato va bene Va bene, perché tu sei geloso, però anch'io sono gelosa, perché gelosa per qualche cosa وعندكم هاد بلاتي اسبيطه مع امو الله يرحم لكم الوالدين عندكم بداو ديروا لها بحال كيارا تبقاو تصيفطوا لها في ميساج تبقاو كنشوف الكومونتيرات عند كيارا المغاربه وكانت كتصيفط لي شي ميساجات فيما المغاربه الله يرحم لكم الوالدين اللي ما خليونا نزهقوا واش نتوما في الطاليان وكتبقاو تصيفطوا لكيارا وعندكم بداو تصيفطوا لها واحد النهار عاوتاني مع باطريتي مشيتو بديتو تصيفطوا لها وانتوما في الطاليان وخليونا تنقفزوا لهي والله يربحكم بهم هاد الوجه اللي جاب هادي يجيب واحد اخر اخليوها تنمشيو نقفزوا ليه الله يرحم لكم الوالدين io dici che io sono molto sento contento perché io conosci te È un Mi senti? quando ci chiamato كتلقى لي اللايف ابو بحير cosa dici No, non ti sentivo più, mi senti? ci sento mi ci sento mi
Ci sento mi? Eccoti, amo, Amo. eccoti. Cosa non ti voglio vedevo- fare per te? Cosa voglio fare per te, amo? Cosa vuoi fare? Vuoi che faccio io qualcosa per te? Cosa dici? Faccio io qualcosa per te se vuoi. Ci voglio fare... Ciuccio, cosa voglio? Vuoi fare qualcosa? Vuoi che faccio qualcosa per te? Ci fai ciuccio? Sì, Giuro. giuro. Un secchio d'acqua. In testa. Nel testa. Va bene, aspetta, Alzate. Aspettami, انا القمله باك عليا كيارا بعد الناس كتفاق مع كيارا كدير كل شيء على قبلك. ها هي كويسطات هي قالت لي نفاري تشو بيرتي. يلا هاي غادا دير سيكيو داك. كوزا فوي غا قلت لك ماشي كيارا بوحدها غاد الشيطان تي غاد سيفو اليوم يا صاحبي غاد تخلي لي البيلانتيات يا صاحبي ومخليني واحد مع كوفا في الغيس. خليني نمشي كاري على البيلانتيات يا صاحبي. ها هي فوليومي قالت لي ندير انا كوزات اللي قلتيها لي نقولها لها دابا دير. القمله انت اللي حاقرنا يا صاحبي، ماشي بنادم يا صاحبي، انت اللي حاقرنا يا صاحبي، انت اللي كتقولي كيضحكوا عليك. Ci انت sono, شوف Guarda ديمي qua. سي io guardato هات Aspetta, Ora mi sistemo. هات guarda القمل. Vado. amo Solo per te? dimmi il ciuccio, io vuoi per Guarda. Osama fare il ciuccio. Io per Usema faccio tutto. شوف القمله النعمه غتتوسخ، شو النعمه غادا تتبدل هنا غادي Senti, القمله أسامة. تسحبني عبيط. ديمي amo non l'ho mai fatto per nessuno, ti giuro. io io capisco ciuccio, capisco ciuccio, Capito? io capito che ti voglio fare ciuccio per me. Va bene. questo Quindi l'amore. هات القمله vado. تسحبني عابط هنا غنعرف واش كدير الماكياج ولا لا. فادو فادو Butto, والزين بلاني مشى وخلاني. فادو فادو والزين بلاني ناري النعمه غتوسخ. والزين بلاني مشى وخلاني. Dimmi. consiglio l'acqua troppo bella ti li giuro. Mamma mia. consiglio Guarda, sono tutta bagnata ormai, cioè con l'acqua dappertutto. sì ti li giuro troppo bella così. والقمله لكن شوف انا amo Dimmi. ti fare un'altra cosa per me. Sì, dimmi. voglio una uova questa. Un uovo. Ova questa. Aspetta che guardo se ce l'ho, هات القمله اقوارد القمله الوضع هذا الحب. شوف والقمله والله تاد لوجي هاد فاتشي غيجيب طاليانيه غيجيب وبريما اوبوي غنجيب طاليانيه غنجيب اقوارد اش كدير. Mamma mia, tutto bagnato qua. ما amo Dimmi. io visto tagine Cosa hai visto? tagine vicino te. Sì, ce l'ho perché me l'ha regalato una mia. Però non lo اشوف so اخويا cucinare. بخير. شوف فيدو طاجين سي ماروكينا. No, sono italiana, ti giuro, solo che ho un'amica. القمله والله ما مغربيه ديال القمله بالله الا كانت مغربيه انا لساني تقطع عليا. شوف النعمه والله ما مغربيه والله. انت شو ما عندنا ماكياج لا والو. فاي يا Sono امو piemontese, Usama. فاري امو وري القمله فقسي لي القمله. Vado. Ma solo per te? io sentimento o ti di giuro sentimento che ci voglio me. vado fare amo. Vado. شوف القمله النعمه كتوسخ. شوف Oddio. amo
adesso sono sicuramente chi ci sei, voglio. Guarda, guarda. Te li giuro. Amo, Mamma amo, mia. amo l'uva Guarda. troppo sì, sì, l'uva troppo bene per la capelli. Per i capelli, sì. per i capelli troppa per i capelli. شو الجملة والله ما تبدلت النعمة. هذوما الملامح هذو. Sì. Amo, Oh, la adesso tua proprio. faccia non cambia. Amo, 100% Dimmi. sei bellissima. Bill'acqua, Grazie. bell'uova, ti li giuro. Ti li giuro. Hai Perché visto? شوف guarda شو الملامح اصاحبي شو الملامح كيفاش تحطوا شو الملامح داكشي ماشي بحالي انا عندي الفمات خارج بزاف ها حابسو بالقادوم داير الحدود شو النيف عندي داير بحال الزكرومه صاحبي جاتي لهنا وكشت شو الملامح عندك واعر مودي فاريكوزي شوف القمله هادو ترى واخا دير اللي دارت هادي واخا تزاد في الكوديفوار هادي بيليسيما هادي 100% بيليسيما amo Con l'uovo in testa no, però, dai. amo Dimmi. io paro che ci sei malo vai fare doccia per quando finito il diritto parlare con te privato vai Va amo vai bene. Senti, Amo. posso chiederti solo una cosa? dimmi tutto che vuoi Visto che ci sono due mie amiche di là, se le puoi salutare, così sono contente. dimmi amo fare tutto che ci vuoi اللي ما عجبو حالي يضرب راسو مع الحال Ti faccio Fare salutare tutto. solo le mie amiche che sono tue fan. dimmi amo dimmi Ti faccio salutare le mie amiche che sono delle tue fan. sì quanti amici Due. io fare per ci 3 واللي ما عجبو حالي يضرب راسو مع الحيط Aspetta che le chiamo, aspetta. Però sono gelosa, eh. Devi guardare No. solo me. amo io sono per te Ok, le chiamo. continuiamo privaton fare Aspetta che le chiamo, eh. Sono qua, aspetta, eh. vieni Ti presento. Ciao. الله يغفر له Ciao. ciao ehi là come va Bene, tu? الله يغفر له come ti chiami Io dei. وانس والله يناي انتم جيتوا تشوفوا النعمه جيو وسطاي Sono gelosa, Amo. eh. amo non صوتي voglio continuare con te تزيد انس الله يناي تزيد الله يناي c'est chaud Ok. ma voglio parlare con lei ti vieni come ti chiami Lei? O lei come ti chiami Io lei Miriana e Delia. Delia come stai Bene, tu? tutto bene tutto a posto Tutto a posto, tutto a posto. quanti anni hai Io ne ho 27. بيلي والله يا خويا والله يا خويا القمله تخيل راسي في القرايعه اخويا وكنتعجل نسيت بغديره وحده تنسيك بوحده ريستاتي تري ريستاتي أوكي. كاملين ريستاتي وتي اتوتي تري ريستاتي Vai, tutte e tre, va bene. Io Well, ormai sono sporca di uovo, bagnata. amo io راني كونتينيو معاك بريفاتا ايو questa الميتزا come ti chiami Miriana. والله الا دوتشي غابانا صافي تشوف بحال داخل في دوتشي غابانا وكتشوف في الماركات هذاك الماغازينو كواندو الماغازينو البيو بيلو سي هذيك تيكونوا شي ديك اش كيقولوا لهم هذاك الماغازين واش كيقولوا لهم on mercato di vestiti Un negozio mercato di vestiti? io adesso sento che io ho un negozio cercare una cosa bella mi voglio 3 belli Wow, tutte e tre. sì sei come Però a cena solo io, eh.
Sì, la prima, ma li tre mi piace molto. Li tre Va mi bene. piace molto. Allora ti aspettiamo tutte e tre, però a cena solo con me. والقمله شوف كيفاش دير لهذيك الوسطانيه يا خويا. سي amo. Capito che sono gelosa io, amo io per te da solo. انا bene. بداو الدراري يصيفطوا لي في الميساج انا باغي هادي انا باغي هادي. بريزنتاري الاميكا الميتزا. Ma amica e mezzo è lei. Come stai? Bene, te? Tutto bene, tutto a posto. Come ci chiami? Come ci chiami? Sempre Emiliana. Cosa fai alla tua vita, Emiliana? Vendo i vestiti. Che cosa vendi? Sì, non ho capito niente. Vende i vestiti, amo. Un modella? No, io sono modella. Lì lavora al negozio? Lei sì. L'altra, la terza? Cosa fai? E lei? La terza, cosa fai alla tua vita؟ Io anche lavoro. هذه والله إلى Negozio di vestiti. أحسن حولة في العالم، هي أفسر حولة في العالم. Sei bellissima. Grazie. Ti li giuro. Grazie. Quanti anni hai? Sempre 27. Perché non vieni in Marocco? 3 Con io lei? farei. Con me? Sì, Con lei? sì. Io Va avrò un. bene. Li 3. Io Andiamo prenotare. tutte e tre in Marocco. Sì, ti li Va giuro bene. fare tutto per te. Io Quando pago il vuoi. biglietto. Sì. Voi subito. ولي بيلي لي بيلي amo Amo, mi vedi? io tagliare tutto li biglietti per vieni in Marocco. القمله هذا والله تا بروجي والله هذا والله نجيبهم من الغفله تيولي بنادم اللي جا بغا يطلع عليهم 100 ريال الواحد والله شوف 3 شهور تاع الصيف والله يتنكحل بهم نغد بهم كاع فلوس البليتي وتوتشو. وي Vengo quando vuoi veniamo. Finito il quarantena subito vieni in Marocco. Io Subito, prendo veramente, davvero, giro. Promesso che vengo. Promesso tutti e tre. Tutte e tre, sì, veniamo. E in Marocco c'è tutto, c'è le ragazzi belli, c'è le cibo belli, c'è le strade belli, c'è le città belli, tutto belli. Bellissimo. Io avrò un Basta che carrozza vedo e te, l'asino. però, Sì, io avrò un carrozza o asino. Quando ci vieni andrò con voi il mari. Con il Mario e il carrozza. نمشيو بالكاروسه والحمار للبحر. Bellissimo. Va bene, نفاريو un grandi Va giro. benissimo. Va bene لي بيلي. شو Benissimo. ديك هذيك الحوله القمله شو والله حتى كتبان ناضي هاد سينيسترا فيلا. Ti li giuro, ma amo più bello di tutto. Grazie. هذا ما صاحبي تبقاو تصيفطوا لي الميساجات في الواتساب انا الوسطانيه انا صاحبي ما نحن في سوق الجمله افاريو تشيركاري اون كوزا صاحبي هادو بروجيتو هادو ماشي ديال الضحك هادو بروجيتو هادو راه كيكاريني هادو والله وحده تنسيك وحده كوزا ديتشي. Ci sentiamo poi, amo. Sì, amo. Ci sentiamo privato. Ci tengo, Li billi. davvero. Sì, li billi. Anche voglio li tuoi amici per parlare, amiche, va sì. bene? Perché c'è tante persone, dopo parliamo, vado a fare doccia, finire il direzione parlare con te. Va bene. Va bene? Va benissimo. ناي ان شاء الله دابا صافي دابا هذا شوف الملايين الفلوس اللي continuiamo privato, va bene? Bellissima. Va bene. Un bacio. Ciao, amo. ciao amo. Ciao, Li amo, bellissimi. ciao. الله يحفظكم. تدنا ما عندنا احنا ما عاد فين ما عاد الزغيعه ديال هادو ما عادش كي مدايره.
تشاو امو. ابراهيم الحوله ديال مراكش، ما الحوله ما عارفاش الطريق، على الاقل الكيران ديال مراكش قالتها لك. تا فايت جيراري صاحبي، فايت جيراري ابراهيم، ولا نقول لسيميونه. عيادي يا بابا، نخاوي البلاد يا بابا، انا بابا غيروني، وحي باقي حي، وحي باقي حي، كان الولي يا بابا، الكان جاني يا ابويا، حبيبي ما جاني ويا بابا حي. الله يندير مراكش، عارف جايه مهرسه. حبيبي ما جاني ويا بابا، وحي باقي حي، بابا دابا باقيلوني دابا ملي لقينا البروجيتو نطلعو داغي غادي نطلعو داغي، نون شي بروبليم. ولكن بريما وفينا اللحيه ونهار كبير هذا. كومي ستاي توتو فيني توتو بوستو. توتو فيني توتو وانا بوستو. صاحبي الله دابا انا يحفظك. فرحان صاحبي، لقيت البروجيتو، لقيت. صدمتيني انا بعدا صدمتيني باش طلعتيني اصاحبي، وسميتي والو ما درت لا فولبو لا والو. علاش؟ حيت دابا لقيت البروجيتو، ولكن قبل صاحبي انا كانت شركه انا راكاتس، انا دابا ليبرو ونبدا نطلع في راكاتسي، خاصني تنبقى دابا هذا البروجيتو غنلعبوا عليه اليوم في الليل. شوف الرجوله، شوف راك واعر، ومن الله نهار بديتي، يحفظك. من نهار بديتي وانا كنتفرج فيك، ونهار كبير هذا طلعتيني. غراتسي ميلي، الله يحفظك. راك زوين ديما. انا نهار كبير عندي هذا نطلع 3 دغيات طاليانيات وحده تنسيك بوحده. والله يا صاحبي والله بحال صاحبي شوف الله يسهل عليك، راك غادي مزيان. امين الله يحفظك. وديما كنفرح ليك والرجوله، ويعني هز بالبلاد، هز الله يحفظك. بالثقافه، بكاع هاد المسائل هذه. هذه شكرا.